Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngai kit diu chu ahile, hospital khat a jan khothim kipat a kon hile, nupi khat ana mu jiuva, nupinu chu mi tah ana hitalou, naosen khat akipom a, lhasetah a alhagao ana lang ji a chu ana mu jiuvin ahi. Ipi jeh a nupinu lhagao chu ana lang a ahidem, ole doctor ho chunga lhasetna anei ahidem? Tuni lha a gimnei tah ihin ngailhah kit diu ahitan. Nupinu lhagao iti lam sanga ana lang a ham, ihet nom cheh diu katahsan in, hijeh a chun apat a pat achaina chan gei hin ngai cheh din ihung kitem uve. Chule hiche lai channel a first time a hung lut masapen i um khah uva, thusim ho ingai nom khah leu lungset in subscribe ina bol cheh diuvin ihung kitem uve. Tuni eihon jong phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Thusim hung kipat ahin, hospital sung khat a nurse numei khat apang thah chu ahung kimun. Nurse nu hi mi gin ngai tah le mi fel tah ana hin, ama jong night duty lang ana poh ji jeh a chun, 11 vel tila ahin, patient ho room khat ahin ana lut in, hiche lai dammo room a ana lutna a chun, nupi khat bou ana kijam in, damlou vang adang ho ana um pon ahi. Aman jong dammo nu nupinu chu ana jen in, lou ane ding ho ana boipi in, hiphat a chun 12 vel tila ahin, ama jong ana umna patient nu room a kon a chun ana kipan doh kit tai. Ama jong ana che jing pet laitah chun, jan sot lang ma ana hitah jin, patient ho le mipite hospital sunga vahle le ana um tapon, mi beina laitah ma ahin pal jeh a chun, ama tailou koimacha dang ana um pon, ana thip chet jingin ahi. Ama jong ana che jing pet laitah chun pat louvin, kagin hi ahin hetan, amasang lang chu ana sao phei jingin, hinlah mi khatcha ana um tapon. Numei kagin khat ahin het phat a chun, ama jong akicha lheh jingin, koi akap ahidem tin hetna dinga chun ana che peh tan ahile, kagin ajahna langa ana che jing pet laitah a chun, kagin vang thiptih nei talouvin, akagin jong ana sang cheh cheh in, ana thip himhim tapoi. Hinlah nurse nun vang mihem tah dinga ana ginmo jeh a chun, lungnatna khat khat nei hinte tia ahet nom jeh in, ache ngai banga chun ana che jing tan ahile, room jong ana kichai tan, amasang langa chun lampi dang ana um tapoi. Hipet laitah chun anung langa konin kagin chu ahin hekit tan, ama jong aking lheh jing tan, akihei in ave tan ahile, koimacha ana mu tapon. Hipet laitah chun hospital sunga ana umna songdona light ho chu ahung phe jap jap in, phatecha in vah talouvin athi jap in avah in, hiti chun ahung kisuhmo tan ahi. Ama jong akicha lheh jingin, kagin la athip lou mong mong phat a chun, het ding ten atin, ama jong akichat sasan, ol ol in ana che kit tan ahile, amasang laitah chun pat louvin numei khat hi ahin mu tan. Nupinu ana mu phat in, nupinu chu dammo ho von kia ho a khun ana kivon in, ana nen deh duh in, aman jong mihem tah ana hisah nalai in ahi. Nupinu chu ana kap in, banga chun, kipana kiti kanei poi, phu kalah ding ahi tin, ama jong akap in ahung thip in, kap talouvin alungnatna thu ho asei in, lungna tah a chun banga chun thil ana sun peh in ahi. Ama jong alungdong lheh in, hipet laitah chun light phe jap jap ho jong abonchan ahung vah soh kei tan, hinlah amasanga ana mu nupinu vang mang deh louvin aum ngai bangin ana um jingin ahi. Nurse nun jong mi tah dinga ana ginmo jeh in, ol ol in nupinu lang chu ana nai phei tan ahile, nupinu umna toh amani kikah kal nga ho tobang ahung hi phat in, nupinu chu hoi kei chan ana muchen tan ahile, nupinu akonga konin thisan ngen ana mat in, vet ngam jong hitalou, mihem tah din jong ana kilom tapon ahi. Ajeh chu mihem tah ahile, hiti tah thisan puma ipi dia, hiche lai tila a achangseh a vahle ding ham, thil hithei lou tah ahitan, akhat langa nurse nun jong amanu nupi ana mu nu chu adammo lah a ana mu khah lou jeh in, mihem tah din ana tahsan tapon, akicha lheh jengin, lamjot be talouvin, adinna mun a chun vah be talouvin ana um den tan, nupi nu lang tah chu kicha tah in ana ve den tan ahi. Hipet lai tah chun ana mu nupi nu chu aumna a konin ahung dingdoh in, ahung kihei tan ahile, nurse nu lang tah ahung kihei phat in, nupi nu chun naosen khat akipom ana mudoh tan, hinlah nupi nu in naosen ana pom jong mihing hitalouvin, athisa, atahsa jong ana bang jeng tan. Mihing hi tia gah tahsanna ding chu thil neocha jong nurse nu chun ana nei tapoi. Ama jong akicha lheh jengin, jam ding jong ana gelvah thei tapon. Akichat valna langin aumna mun a chun ana ding den jeng tan. Hiche laiya ana mu nupi nu lang tah chu ana ve den jengin ahile, nupi nu jong ol ol in, alungnat ho nabonchauva katha ding ahi tin, nurse nu umna lang tah chun ol ol in ana chepeh tan ahile, akhat langa nurse nun nupi ana mu nu ama kom tah a ahung nai a, amel ana mu chet phat in vang kichat umtah thilha chu ana hitai. Amit jong ana bang dehduh in, amaiti lah jong ana bang jeng tan, ana keh melmul in, mihing toh vang kilona ana nei himhim tapon. Hiphat a chun nurse nu jong akichatna kitim jou talouvin, aum le athi tei ding ana kihet phat in, aumna mun a konin ana jam in, washroom lang ana jon in, toilet khat a chun alut in, kot ana kikam den tan ahi. Ama jong kicha tah a ana um jing pet lai tah a chun, ana lutna toilet bang chu, toilet kot chu ahung kibeng tan, ama jong akicha lheh jengin, thilhanu hi ding ana het jeh in kot kiti hong ngam talouvin ana um chah jengin ahi. Kot ahung kibeh non jing phat a chun, nurse nun jong kithopina ana ngaicha lheh jeng tan, a phone a kona aloi ho call ding tia a phone ana mai phat in, a phone vang patient nu umna room a ana koi lam ana het talou jeh in, ana kiko hai tan, ama jong akisih lheh in, ipi kati ding tam tin lunggim tah chun ana um tai. Kot ahung kibeh chomkhat set jou a chun ahung thip tan, ama jong ana umna toilet a kona chun adingdoh in, kot khah langa chun ana che tan ahile, kot khah koma mirror, aina lentah, phatvet lentah kibeh chu ana mudoh tan. Hiche lai aina a kona chun anung lele a ana mu thilhanu, thisa nupinu chu ana ding tan ahi. Phatvet a kona anung lele a nupi thisanu ana din pet amudoh phat in ama jong ati chu ana humdoh jeng tan. Kihei ding ham, ole, kot chu bo honga jam ding tam? Aman jong geldoh vah thei talouvin, hapen in apengin anung lang chu aven ahile, anung langa phatvet a kona ana mu, anung langa numei, nupinu ding chu akihei phat in vang ana mang kit tan ahi. Hiphat a chun nurse nun jong agenthei lamtah in ana umna toilet kot chu ahong loi chel in, jamdoh ding ati tan ahile, amasang langa lampi asao jo ana kipatna thilhanu in kagin ana jah patna hiche lai room tampi mun ajui dinga um phat in akicha lheh in, ache lou le la hiche lai muna aum den ding jong achangseh ahi kit toh, ana gel thei tapon. Hiphat a chun, katuh tuh tuh jongleng kaloi ho lah beh kithopina kathum man beh ding ahi tin, kicha tah a chun jam tho ngen in ahung jam tan, light ho jong ahung phe jap jap in, lampi chu abang khat le athim in, abang khat le avah in, light ho ana kisuhmo jeh in, dei bangin lampi jong ana kicheh thei tapoi. Ama jong hospital sunga chun ajam ngai bangin, floor danga anoi a pa a lhailut ding tin ana jam jing pet laitah a chun, mihem khut tobang a hin ahung kipal tan. Ama jong alhuh phat in, akihei in akipalna chu ana ve tan ahile, imadang hitalouvin, kichat umtah thilhanu chu adam laiya ana thi a dead body atahsa ana kijam bangin, ana kijam pet chu ana mudoh tan ahi. Nurse nu jong akichatna vang asang cheh cheh jing tan. hiche laiya thisan nu thilong akijam pet ana mudoh phat in apet pet in kagin le nuigit chu aumna vel til a konin akithong leuvin ana jatan. Ama jong kichata ana um a, akol asip a, tehsepi thilong ana vet jing pet laitah chun nupinu thilong chu pot louvin ahung hing tan. Ana kijamna floor a konin ahung dingdoh in amit ahung khang tan ahile amit chu ana vom jing tan, akangpa kiti um talouvin amit lai vom bou ana um tan. Akhat langa anahkuti lah le akamti lah a kona chun thisan nasatah in ahung longdoh tan ahi. Nurse nu jong ahina le adamnan akichatna chu ana jolou phat in ama jong apet pet in hiche lai ana umna don laitah chun khohelouvin ana lhu tan ahi. Jingkho hung vah phat in nurse dang hon aloi hovin ana mudoh tauvin nurse nu chu aloi hon ana jen uvin ahile 12 langtah in kho ahin het tan, sun langtah a kho ahin het phat in aman jong aloi ho komin athiltoh dan ho chu ana sei tan ahile aloi hovin vang ana tahsan peh kit pouvin ahi. Aloi hon jong chomkhat hi nang hi nakicholdo ngai ahinte, night duty nahin asun le na imut ji lou jeh a, hitabanga nathisan alhahsap jeh a mulou lou ding namu hi tin ana tahsan peh behseh pouvin ahi. Aloi hovin ana dalhah chaichai uva chun hiche lai hospital a ana pang lui nupi khat nurse lui tah chu numeinu umna room in ahung lut in aman jong numeinu thusei ho le athiltoh dan ho ana het tah jeh in thutah ngen ahi, asemthu jong hilou, amitlha maimai jong hilou, atahtah a nupinu lhagao alan dan hi ana het jeh in aman vang ahethem lheh in thil lhungso chu ana seipeh tan ahi. Tuin iti lamsanga nupinu lhagao chu naosen akipom a hospital sunga ana lang ahidem, ana ngai kit tau hite. Masang laiya chun hiche lai hospital sunga hin insung khat hi ahung lut uvin nupinu chu nao nei ding bou ana hitan, ana serious lheh in ahi. Doctor hon nupinu inkote koma chun hitin ana seipeh tauvin, naosen hi ahin le anu thi ding, anu ahin ding nadei leu naosen hi namu lou diu tai. Amani hinkho hi khat penpen bou huhdoh thei ding ahitai tin ana seipeh tauvin ahi. Doctor hon hitabanga nupinu inkote koma ana sei phat uvin amahon jong alo jeh ana hetapouvin naosen a-it tah u chu ana pedoh uvin anu joh chu huhhing dingin ana sei tauvin ahi. Doctor hon jong ana jen tauvin ahile anaosen jong huhhing talouva, anu jeng jong huhhing louvin ani lhona chun ana huhdoh jou tapouvin anu toh anaosen chu ana thiden lhon tan ahi. Hiche jou hapta khat jou a chun nupinu a inkote jan ageh pet uva hin in chu iti lamsanga kah a, iti lamsanga mei chu kongdoh ham hetthei talouvin ajan jan in in pumin amaho insung mi jong abonchauvin ana kalih gam tauvin hinlah mi tampin asei dan uvin naosen anu, amounu lhagao langa a inkote chunga alunglhai lou jeh a athagam hitin ana sei uvin ahi. Ahin nupinu lhagao alanga ana sei ho, a invela ana cheng hon ana mu jiu ahin hinlah mi atamjon ana mu lou jeh uvin ana tahsanpi kit pouve. Akhat langa hapta khat jouva hiche lai in ana kah chai pat a kona chun hospital in jong nupinu lhagao chu ana lang pan tan. Naosen akipomin jan khothim kipat 12 apat hile alhagao chu ana lang jin hospital sungin akagin kithong leuleuvin kagin chu patient ho ahin nurse ho le doctor hon jong ana japan ji tauvin ahi. Hiche laiya ana het jinau a floor don chu ahile asong chung pen ahin nurse nun in ana tohna don jong asong chung pen ana hi. Ajeh chu nupinu anao nei ding kona ana thah lut nau ana thina floor don asong chung pen chu ana hi jeh a alhagao ana lana pat a asong chung pen ana thina songa chu apumpi a ana lu a ka le mao gin, ka le pen gin kithong leuleuva mipite um thei louva ana lha ji ahitai. nupinu lhagao hiti tah a ana lan jing phat a chun koimacha achung langa chun ana um ngam tapouvin, jan sot lang kipat a kon hile nurse ho le doctor ho jong ache ngai tapouve tin nurse lui tah nu chun ana chesa thusim ho, nupinu ana thi dan ho chu nurse athah nu, nungah nu koma chun ana seidoh gam tan ahi. Nurse thah nun thusim chesa cheng nupinu ana thi dan ho ana het phat in ama jong ahung thah ahi jeh a ana het lou ahin, hinlah hiche jan a gimnei tah thil kichatna tah ana toh a pat a kon le nupinu in thutah cheng, nurse lui nun thutah cheng nupinu ana thi dan ho, anao neina a ana thi dan ho, alhagao lan dan ho ana seidoh peh be phat a kon a chun vang night duty ana bol jing vangin hiche lang room achung lang song kiti a chun jan khothim pat a kon hile ana kal ngai tapon, ana che jong ana che ngai tapon ahi. Thusim akichai tai. Thusim kipat a pat a ichaina chan geiya hin ngai jouse ho chung cheh a kipa thu sei jou lou kahin phong e. Thusim hi na ngainom a subscribe bol lou lai nahile lungset in subscribe ana bol tan. Thusim seina uva seikhel bolkhel um le ngailutna jal a nei kihethem to diuvin ihung kitem kit uve. Hiche sanga kichat um jo le gimnei jo next a hung ding pa ahung kahsen nangho jong nabonchauvin na umna cheh uva na damsel tauvin. Bye bye.